Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр пӳлӗмлӗ хваттертен ҫӗнӗ ҫурта. Пӑрачкаври ҫичӗ ачаллӑ Ивановсен ҫемйи патшалӑх шучӗпе тунӑ ҫурта пурӑнма куҫрӗ. Шыв мар юхать, тимӗр мар шӑранать кӗвӗ. Симфони капелли черетлӗ сезон уҫма хатӗрленет. 11 ҫулти Александра Николаева сӗрме купӑс калас ӑсталӑхпа тӗнче шайӗнче палӑрнӑ. Вӑл Сочи хулинче иртнӗ Ҫӗнӗ ҫурансем пултарулӑх конкурсӗнче гран-при ҫӗнсе илнӗ. Вӗрентекенсен ӗҫӗ яланах чыслӑ та сумлӑ пулнӑ. Вӗсем пирӗн малашлӑха палӑртакансем тата хатӗрлекенсем. Пӗтӗм тӗнчери учительсен кунӗ ҫывхарса килнӗ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗрентекенсене професси уявӗпе саламларӗ. Чтоб долететь могли словно птицы до мудрости заснеженных вершин. Чӑваш Енре ҫак кунсенче ӑшӑ та ырӑ салам сӑмахне илтме 22 ытла ҫын тивӗҫ. Кӑҫал кӑна республика шкулӗсене 300 алла яхӑн ҫамрӑк вӗрентекен килнӗ. Вӗсен витӗмӗпе ҫитӗнекен шкул ачисем кулленех ҫитӗнӳсемпе савӑнтараҫҫӗ. Элӗк районӗнчи Иван Яковлев ячӗллӗ шкул ҫӗршыв шайӗнче ялти чи лайӑх 300 вӗренӳ учрежденийӗсен шутне кӗнӗ. Ун пеккисем пирӗн республикӑра 11. Хулари чи лайӑх 500 шкул йышне Раҫҫей рейтингне Чӑваш Енрен пилӗк пӗлӳ ҫурчӗ кӗнӗ. Куславккари иккӗмӗш пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул директорӗ Эдуард Выйгитов вӗренӳ тытӑмӗнче 22 ҫул ӗҫлет. Учителӗн тӗп тӗллевӗ – ачасене юратни тет вӑл. Образование вӑл малалла ертсе пырать, мӗншӗн тесен образование вӑл, ну, можно сказать, двигатель прогресса тепӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн алӑра пуласлӑх, пирӗн пуласлӑха ҫӗтермелле мар алӑран. Сирӗн ӗҫ пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ӑслӑ та ырӑ кӑмӑллӑ вӗрентекенсем мӗн пӗчӗкрен пирӗнпе юнашар. Вӗсем пире пӗлӳ илме, ырӑпа усала уйӑрма хӑнӑхтараҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ вӗрентекенсене саламланӑ май. Республика ларӑвӗн валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Валерий Ризюков. Республикӑри вӗрентекенсен пысӑк пайӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтернӗ. Халӗ унта шкулти кашни предмет вӗрентӳҫисене хатӗрлеҫҫӗ. Паянхи кун университетра 5000 студент ӑс пухать. Аслӑ шкулӑн ӗҫ-хӗлне Михаил Игнатьев университет ректорӗпе Владимир Ивановпа сӳтсе яврӗ. Республикӑра ҫулсеренех ҫӗнӗ шкулсемпе ача сачӗсем хута каяҫҫӗ. Эппин, вӗсенче ӗҫлекенсем малашне ытларах та ытларах кирлӗ пулаҫҫӗ. Вӗрентекенсем хулари шкулсенче те, ялти пӗлӳ ҫурчӗсенче те ҫитмеҫҫӗ. Михаил Игнатьев чӑн малтан ҫак ҫивӗч ыйтӑва хускатрӗ. Тен, ӗнерхи студентсем шкулта ӗҫлес кӑмӑллӑ мар? Университет ректорӗ вӗренсе тухакан ҫамрӑксен 80 проценчӗ педагог ӗҫнех суйласа илнине каларӗ. Ку вӑл ҫӗршыври чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Ӑна татах та ӳстерес тесе патшалӑх тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсем сӗнет. Калӑпӑр, яла ӗҫлеме каякан ҫамрӑк вӗрентекенсене ҫитес ҫултан 1 миллион тенкӗ парса пулӑшӗҫ. Республикӑн пуянлӑхӗ унӑн ӗҫчен те маттур, пултаруллӑ та хастар ҫыннисем. Чӑваш Ен аталанӑвне витӗм кӳнӗ, тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан хастарсене паян Правительство ҫуртӗнче патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Паян Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн аллинчен патшалӑх наградисене илнисем, тав хучӗсене тивӗҫнисем республикӑн тӗп пуянлӑхӗ пулса тӑраҫҫӗ те. Раҫҫей Федераци патшалӑх наградине те, Чӑваш Республики патшалӑх наградисене те эпир яланах паратпӑр. Чи-чи ӗҫчен, чи-чи пултаруллӑ, маттур, яваплӑха туйса ӗҫлекен ҫынсене. Вӑл яланах ӗнтӗ ҫавӑн пек пулнӑ. Паян пухӑннӑ ҫынсем те тӗрлӗ тӗслӗ сферӑра ӗҫлеҫҫӗ, тӗрлӗ тӗслӗ производствӑра ӗҫлеҫҫӗ. Питӗ маттур ҫынсем, вӗсене эпӗ тав сӑмахӗ те пӗр каласшӑн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вӗсен тӗслӗхӗ ытти ҫынсене лайӑхрах ӗҫлеме хистет. Вӗсем пӗтӗм чунтан, чӗререн тӑван ҫӗре юратакансем, республика аталанӑвӗпе ырлӑхӗшӗн вӑй-хала шеллемесӗр тӑрӑшакансем. Патшалӑх наградисем вара малашне те ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума хавхалантарӗҫ. Михаил Васильевич, питӗ пысӑк тав. Малалла та ҫавӑн пек хастарлӑ ӗҫлес шухӑшсем пур. Хисеплӗ ята, орден-медале тивӗҫни яваплӑха тата та ӳстерет. Награда ӗнерхи е паянхи ӗҫ-хӗле хак пани ҫеҫ мар, ыранхи тивӗҫсене те ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлама хистенине кунта пухӑннисем чунпа туйса тӑраҫҫӗ. Эпӗ ҫак тав хутне илнӗшӗн питӗ савӑнтӑм паян. Кунта Путин алӑ пуснӑ. Ку. Мана малашне те лайӑххӑн та лайӑххӑн пысӑк рольсем калӑплама хистесе тӑрать. Ман татах та татах ӗҫлес килет. Эп ку профессире 36 ҫул. Пӗр кун та эпӗ кулянмастӑп ҫак профессине суйласа илнӗшӗн. Тӑван ҫӗршыв хӑвачӗ пирӗнтен кашнинчен килет. Кашниех чӑваш ҫӗрне чунтан юратсан, хӑйӗн ӗҫне кӑмӑлласа, яваплӑха туйса пурнӑҫласан республика мӑнаҫлӑхӗ те кунран-кун ӳссе пырӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Республикӑри нумай ача-пӑчаллӑ ҫемьесене пулӑшма ҫулсеренех хыснаран 100 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал 641 нумай ачаллӑ ҫемье 100 лаптӑкне тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне черетре тӑракансене хваттер е ҫурт параҫҫӗ. Пӑрачкав районӗнчи 7 ачаллӑ Ивановсен ҫемйи те малашне ҫутӑ та хӑтлӑ ҫуртра пурӑнӗ. Пӑрачкав ялӗнче пурӑнакан Ивановсемшӗн ҫӗнӗ ҫурт уҫҫине тивӗҫнӗ кун савӑнӑҫлӑ та ӗмӗр асра юлакан уяв пулчӗ. Чӑн та, 7 ачаллӑ ҫемье кун пек кермен ҫинчен ӗмӗтленме ҫеҫ пултарнӑ. Малтан вӗсем пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пурӑннӑ. Пысӑк ҫемьешӗн ку кансӗр те чӑрмавлӑ пулнӑ. 2013-мӗш ҫулта кил хуҫи Нонна Иванова ҫурт-йӗр йӗркине лайӑхлатма ҫул ҫитмен 5 е ытларах ача ӳстерекен ҫемье пек черете тӑнӑ. Кӑҫал вӗсем патне черет ҫитнӗ. Ҫак ҫурта ҫӗклеме 4 миллион ытла тенкӗ республикӑран укҫа уйӑрнӑ. Халӗ эпир кӗрсе куртӑмӑр, тӗрӗслерӗмӗр, вӗри шыв пур, сивӗ шыв пур, ӑшӑ пур. Кунта ку микрорайонра ытларах нумай ача-пӑчаллӑ ҫемьесене паракан ҫӗр участок лаптӑкӗсем параҫҫӗ. Малалла та ҫавӑн пек нумай объектсем ҫӗклесе ҫынсене савӑнтарас тесе шухӑшлатпӑр. Шурӑ кирпӗчрен хӑпартнӑ ҫуртӑн лаптӑкӗ 174 тӑваткал метрпа танлашать. Вӑл ӑшӑ та хӑтлӑ, пурӑнма пур мел те пур. Ҫуртра темиҫе пысӑк пӳлӗм, кунтах санузелпа ваннӑй та. Ачасем хӑйсем валли пӳлӗмсем суйласа илме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра кӗҫӗннисене савӑнса выляма та, аслисене тӑрӑшса вӗренме, уроксем тума та май пур. Ивановсем савӑнӑҫ туйӑмне пытармаҫҫӗ. Пирӗн ӗмӗт чӑннипех пурнӑҫланчӗ, теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков. Ҫын кӗлетки 60-70% таран шывран тӑрать. Ҫавӑнпа та мӗн ӗҫни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Паян республикӑра хуҫалӑхра усӑ курмалли е ӗҫмелли 1400 ытла шыв уҫламалли пусӑ. Унсӑр пуҫне 1397 шыв пашни шутланать. Вӗсенчен нумайӑшне юсама вӑхӑт ҫитнӗ ӗнтӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫитес ҫул шыв уҫламалли пусӑмсемпе пашнисене ҫӗнетме пуҫлӗҫ. Ҫакна валли 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак шыв юххи ҫине чутейсем вӑрахчен пӑхма та хатӗр. Шӑнкӑр-шӑнкӑр сас ялта шыв ыйтӑвӗ тек чӑрмавлӑ маррине пӗлтерет. Кунта кӑҫал ҫӗнӗ шыв пашни вырнаҫтарнӑ. Пирӗн ялти водобашньӑна 1984 ҫулне тунӑ пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра вӑл питӗ нумай вана пуҫларӗ. Автоматики унти питӗ нумай ҫавӑн пек тӑрсан-тӑрсан ванкаласа ларатчӗ. Ҫавӑнпа ял халӑхӗ шывсӑр ларнӑ самантсем те пулса илнӗ кӗске вӑхӑт хушши. Вара эпир пӗр пухура пуҫтарӑнса ял халӑхӗпе калаҫса ҫӗнӗ водобашня тӑвас тесе шухӑшларӑмӑр. Чутейри халӑх пуҫаруллӑ пулни урамри колонкӑсенчен таса шыв юхтарма май парать. Ҫӗнӗ башне вырнаҫтарма 880 пин тенкӗ ытла укҫа кайнӑ. Вӗсенчен 20%-не ял ҫыннинчен пухнӑ. Халӑх савӑнӑҫне пытараймасть. Урамри колонка патнех шыв давлени вӑйлӑ, пур урама та ҫитет. Шыв башнине хута ярас тесе, ӗҫе кӗртес тесе пирӗн ял администрацийӗн пуҫлӑхӗ питӗ тӑрӑшрӗ. Унӑн хисепӗ вӑйлӑ кунта. Ял халӑхӗпе калаҫса, ял халӑхӗнчен укҫа пуҫтарса ҫав программӑна хутшӑнса ҫакӑн пек башня хута ячӗҫ. Ку башня уҫлакан шывпа ялта пурӑнакан 600 ытла ҫын ыр курать. Культура ҫурчӗ, шкул, сыватмӑш, почта, ял хуҫалӑх ҫурчӗсем патне те кунтанах шыв пырать. Ҫитес ҫул Тӑвай районӗнче ҫӗнӗ шыв башнисем йышӗ тата та нумайланмалла. Ҫакӑ республика Пуҫлӑхӗн Чӑваш Ен ҫыннисем пурнӑҫ шайне ӳстересси ҫинчен калакан хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пулӗ. Сӑмах май, республикӑри шыв башнисенчен 52%-не тӗпрен юсамалла. Шыв уҫламалли пусӑсене те ҫӗнетмелле. Чӑваш Ен хыснинчен уйӑракан нухрат ялта пурӑнакан 120 пин ытла ҫынна паха шывпа тивӗҫтерме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Богдана Дойникова, Игорь Зверев. Чӑваш Енре хӗҫ-пӑшалпа саккуна пӑсса усӑ курнӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин следстви уйрӑмӗ 2 арҫынна айӑпланине пӗлтерет. Саккуна пӑсакансенчен пӗри – наган, сунара ҫӳремелли пӑшалпа патронсем сутма тӗллев лартнӑ. Тепри вара туянас текенни. Сутса туянас тӗллевпе палӑртнӑ тӗлпулура вӗсене Федераци хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗсем тытса чарнӑ та. Шупашкар хулинчи Калинин район сучӗ саккуна пӑсакансен тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Пӗрне 3 ҫуллӑх, теприне вара 11 уйӑхлӑх ирӗкрен хӑтарнӑ. Ҫанталӑк сивӗтнӗ май шӑнса чирлекенсен йышӗ ӳсет. Грипп тапхӑрӗнче вара шкулсемпе ача сачӗсене карантина хупни те пулкалать. Халех сыхланма пуҫласан чиртен пӑрӑнма тата ӑна ҫӑмӑлтарах ирттерме пултарать теҫҫӗ тухтӑрсем. Пурӗ тӗнчере 2000 ытла вирус шутланать. Шӑнса пӑсӑлсан ерекен вируссем чылай чухне темиҫе кунран хӑйсем тӗллӗнех иртсе каяҫҫӗ. Анчах ун пек пултӑр тесен организма ҫирӗплетмелле. Ҫакна чир вӑхӑчӗ ҫитсен мар, халех пурнӑҫламалла. Ансат майсене пиртен кашниех пӗлет, вӗсене ача чухне хӑша хывтараҫҫӗ. Усӑллӑ апат ҫимелле, вӑл пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлапа пуян пулмалла. Урамра уҫӑлса ҫӳремелле, спортпа туслашмалла. Грипп та вирус инфекцийӗ, анчах вӑл хӑвӑрт тата кӗске хушӑра сарӑлнипе тата органсене витӗм кӳме пултарнипе уйрӑлса тӑрать. Ҫак пулӑмсенчен вара прививка туса упранма пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗнче вакцинаци тапхӑрӗ ҫурла уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Тухтӑрсем ача сачӗсене, авӑн уйӑхӗнчен шкулсене ҫитнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ чи пӗчӗккисене те чиртен сыхлама тӑрӑшать. Пӗрремӗш ҫул кӑна мар ӗнтӗ эпир гриппран совигрипп вакцина тӑватпӑр. Вӑл чӗрӗ вакцина мар, консервантсем ҫук унра. Ачасем ку вакцинӑна питӗ лайӑх чӑтса ирттереҫҫӗ. Вакцинӑна 6 уйӑхран тума юрать. 6 уйӑхран тӑвакан ачасене 2 этаппа тӑватпӑр вакцинӑна. Вакцина тӑвас умӗн ачана яланах педиатр пӑхать. Шӑнса пӑсӑлнӑ е ытти чир паллисем пулсан прививка тумаҫҫӗ, сываличчен кӗтеҫҫӗ. Анчах пур ҫын та прививка усӑлӑхне ӑнланса ҫитереймест. Тухтӑрсем вара чир паллине пӗлни те ҫакна ӑнланма ҫителӗклӗ теҫҫӗ. Грипп вирусӗ чи малтанах нерв тытӑмне витӗм кӳрет, унтан юн тымарӗсене сиенлетет. Юн шалти органсене кайни вара вӗлерме те пултарать. Грипа сарма парас мар тесен халӑхӑн 75%-не вакцинацилемелле. Ҫӗнӗ Шупашкарта 20 000 ачана прививка тума палӑртнӑ, анчах 7 000 ытларах ачана ҫеҫ тунӑ. Хальлӗхе кая юлман-ха. Вакцинӑна тӳлевсӗрех тӑваҫҫӗ. Вӑл 2 эрнерен вӑй илсе организма хӳтӗлеме пуҫлать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков. Кӗркунне тунсӑха путмалли тапхӑр мар. Ҫанталӑк улшӑннӑ май чунпа канса кӑмӑла ҫӗклемелли вӑхӑт пуҫланать ҫеҫ. Симфони, опера, капелла шӑпах та лӑпланма, тавракурӑма аталантарма та май парать. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли ҫӗнӗ сезона йыхравлать. Шыв мар юхать, тимӗр мар шӑранать. Кӗвӗ. Унсӑр пурнӑҫ та кичем. Кӗвӗре пурнӑҫ парнелекен тӗлӗнмелле вӑй пур. Классика кӗвви ҫыннӑн ӑс-тӑнне аталантарать, лӑплантарать, кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклет. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли шӑпах ҫакнашкал юрӑ-кӗвӗпе савӑнтарать куракана, итлекене. Юпа уйӑхӗн 8-мӗшӗнче унӑн 52-мӗш концерт сезонӗ уҫӑлать. Хальлӗхе кунсеренех хатӗрленӳ пырать. Куракансӑр тунсӑхласа ҫитнӗ артистсем тулли вӑйпа ӗҫлеме, халӑха тӗлӗнтерме хатӗр. Вӗсем музыка инструменчӗпе пӗр шухӑшлӑ пулса кашни ҫыннӑн, кашни итлекенӗн чунне пырса тивме пултарнӑнах туйӑнать. Слушатель приходит. Итлекен пирӗн симфони оркестрӗн капелла концерчӗсене вӑхӑта ахаль ҫеҫ ирттерме килмест. Кун пирки эпӗ иккӗленместӗп те. Тӗп ҫынсене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хайлавсемпе, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ композиторсемпе паллаштарасси. Хӗвеланӑҫ Европа кӗввийӗ вӑл Моцарт, Бетховен, Шуберт е вырӑс классики Рахманинов, Глинка, Чайковский, Мусоргский. Пирӗн тӗп тӗллев – ҫыннӑн шалти туйӑмне, чунне туйса ҫак кӗвӗсене ӑнланма пулӑшасси. Ҫӗнӗ тапхӑра Микаэль Таривердиев хайлавӗсене тӗпе хурса «От первого мгновения до последнего» ятлӑ концерт уҫӗ. Ҫак автора чылайӑшӗ «17 мгновений весны» тата «Ирония судьбы» ятлӑ кинофильмсенчи чуна витерекен кӗвӗсем тӑрӑх пӗлет. Миллионы слушателей. Нумай итлекен унӑн кӗввисене, юррисене пӗлет, анчах та автор кам пулнине кашниех калаймасть пулӗ. Авторӗ вара Микаэль Леонтьевич Таривердиев. Вӑл кинофильмсем валли ҫеҫ кӗвӗ хывман. Унӑн опера, симфони, балет, ҫӗре яхӑн романсемпе юрӑсем, скрипка, альта, орган валли концертсем те пур. Концерт сезонӗ Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче уҫӑлӗ. Тӗнче классикипе танах кӑҫалхи тапхӑрта чӑваш юрри-кӗввин концерчӗсем те пулӗҫ. 11 ҫулти Шупашкар хӗрӗ Александра Николаева сӗрме купӑс калас ӑсталӑхпа тӗнче шайӗнче палӑрнӑ. Вӑл Сочи хулинче иртнӗ ачасемпе ҫамрӑксен ҫӗнӗ ҫырансем пултарулӑх конкурсӗнче гран-при ҫӗнсе илнӗ. Сӗрме купӑса алла илме ытти инструментран чылай йывӑртарах теҫҫӗ специалистсем. Унпа калакансен музыкӑна тӗрӗс туйма пӗлмелле, унсӑр пуҫне чӑтӑмлӑ пулмалла. Шӑпах ҫак енсемпе пуян та чӑваш хӗрӗ, Шупашкарти Воробьев ячӗллӗ иккӗмӗш музыка шкулӗнче вӗренекен Александра Николаева. Ҫамрӑк хӗр сӗрме купӑс калас ӑсталӑха ултӑ ҫул хушши туптать. Ҫулӗпе кӗҫӗн пулсан та унӑн пухмачӗнче нумай хисеп хучӗ, кубок-медаль. Вӗсен хушшинче чи пӗлтерӗшли те пахи – тӗнче шайӗнчи ҫӗнтерӳ. Конкурс инҫе тытӑмлӑ майпа иртнӗ. Ҫапах Саша видео урлӑ та жюри членӗсене хӑйӗн ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан таланчӗпе, ӑсталӑхӗпе тыткӑнлама пултарнӑ. Конкурса хутшӑнакансем чылай пулчӗҫ, ҫавӑнпа та эпӗ ҫӗнтересси пирки ӗмӗтленмен те, палӑртать ҫамрӑк сӗрме купӑсҫӑ. Паллах, ку ҫитӗнӳре вӗрентекен тӳпи те пысӑк. Юрӑ кӗввине туйма, ӑна юратма, пӗрремӗш ҫитӗнӳсем тума Сашӑна Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Наталия Серегина хӑнӑхтарнӑ. Халӗ те педагогпа вӗренекен тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, малаллахи конкурссенче палӑрма ҫӗнӗ кӗвӗсем вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Бахтияр Велеев. Юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Чӑваш Ен кадет корпусӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи кадетсен тӑваттӑмӗш спартакиади пуҫланать. Ӑмӑртӑвӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – кадетсен ҫар пӗлӗвне анлӑлатасси, вӗсем ҫар хӗсметне хатӗррине тӗрӗслесси. Стой! Налево! Остановись! Пӗлтерӗшлӗ тупӑшӑва кашни кунах хатӗрленме тивет. Эпир килсе ҫитнӗ чухне ачасем стройпа утма вӗренетчӗҫ. Спартакиадӑна Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ултӑ регион хутшӑнать. Кашни ушкӑн икӗ теҫетке ҫынран тӑрать. 19 кадет тата вӗсен командирӗ. Спартакиада программине темиҫе тӗслӗ спорт ӑмӑртӑвӗ кӗрет. Кадетсен граната утмалла, хӑвӑрт ишмелле, инҫе сикмелле, 100 тата 1000 метр чупмалла, турник ҫинче кӗлеткене ҫӗклемелле. Хам пурнӑҫа Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлес ӗҫпе ҫыхӑнтарма шутлатӑп, тет Муркаш районӗнчи Шетмӗпуҫ шкулӗнчен кунта вӗренме килнӗ Дима Петров. Спартакиадӑна хутшӑнма питӗ чыслӑ та яваплӑ. Спартакиада питӗ массӑллӑ мероприяти, питӗ ответственлӑ. Ҫавӑнпа та эпир кашни кун хатӗрленетпӗр. Эпир хӗҫ-пӑшалпа утатпӑр тата ҫӗҫӗсем, гранатӑсем перетпӗр. Хӑш чухне иккунта пӗрре вӑрмана марш-бросок тума тухатпӑр. Унта эпир противогаз тата автоматпа чупатпӑр. Чӑваш Ен кадет корпусӗн директорӗ Юрий Маслов хӑйӗн вӗренекенсенче пӗртте киленместӗп терӗ. Ҫавнашкал тупӑшусене пӗрре мар хутшӑннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче Чулхула облаҫӗнче иртнӗ гвардеец сменӑра 8-9 класри кадетсем пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Чипер юлар.